baohlai la tongmo pho tong ou. Pa Jamatia no chung ri ni kau pho ong ya le se. Chini pho banda tongma na la kai. Chini pho banda tongma. Pa Jamatia no ri naima kau pho ong ya. Reang no pa Reang no ri naima kau ong ya le khe. Hing khe bo kau se. Chung dokhol khe nai, tikhlai chung dokhol khe nai. Bono chung. Sorkar bai se joto se, bai se, bai se, bai se, hilai nai. Are ya, are ya, chung ching chung dera lai pe no, dera le ong ya. Nono khoisa ya khe chung silai ya. Chung aro 100 poribar chá ya. Joint dui ha rao pho se ong thanng nai. Joint dui ha pho se ong thanng nai. Ei, abo no mana khemo no klái. Sorkar bai chung khe tonglai nai, nrao bai chung bai khe tonglai. Sorkar no se. Bodu chini tinta para tong ou chung. Tinta para tang chung. Group home nai ha. Chaita, pasta para se tang ou kabalo chung. Hing khe ata sung bo nang brouh gbangma ro wo kthungpai tongmo kma ni, bo ye ma kthum sa, sa khnari mai khe chá nai. Acha, hing khe joto no phuaing kaham ebong ro wo je phaimai phainai joto, ro wo tini gathering khe thing yo mai phainai bibhinno para ni tongnai rao no bari khakchangma yaphaih ou. Hing khe jara social media tongnai rao no pho bari khe khakchangma mai yaphaih phi ou. Main khe chung ro wo tini yo tongthou ni phai mi ya, khaka ni phai mi ya, main khe chung keha bkha sa ye ma phaimo ni kau sei. Ro chung ma phaimo ni ha, chung ro wo, ro uklau wo joto tongpai ou, joto para ni, bo para ong kha, bo area ong ha, chini Omorpur subdivision bsing ni, ebo Omorpur RD block ni bsing ni, chini Gongya ponchayat, Purbo Sorbong ponchayat, Sorbong ponchayat, tre nini Poschim Sorbong ponchayat. Bo asuh ponchayat ni chung skang phuh wo, ro je ro tongnai rao, 2000 son ni skang bsing yo, chini ro Muilak par bsing yo, chini Bru ni dominate area, chini Bru para tongmo, aro wo tong Santonu para, Devendro para, nini tre Bangkarai para, Madolia para, tre nini Joychandra para, Josmin para, tre nini Thuiyarai para, abo dei khe gbangma tongmo, jang bo Muilak par ong ye je para kha tongmo. Aro zaga wo bang ha hing kha hing khe chung ogroponthi jala no tongmai ya hing ye prosason bai taohsa sampha ongthou hing ye protection ongthou hing ye chung ma phaikhlai ya. Ma phaikhlaimo ni pore wo chung rangkho poicha obab ni karon wo, lama kuhma paiya ni karon wo, chung aro wo chini huh ha khe naima bai ye problem wo, arphuh no taoh pho no chung huh ha khe ye no, aro wo chung bibhinno orthonitik ba business khe ye nouhkhong chálaolai tong ou. Taoh khe kma haimo le bises khe main point khe chung ro ma kthunglaimo khe, aro wo kisu din age wo, sanoi satham khang skang wo, ro chini Poschim Sorbong ni chini, chini Jamatia hoda takhu ni, Jamatia takhu rao, chini Notun Kasku para ni ong ye, phai ye brang ro wo forest land se hing ye brang tini dokhol khemo chung proman mai ha. Brang houh si, houh ha, haphai naimo rao, ha dulmo rao, chung khna ha map khemo rao. Aro wo brang no chung sunglai phi ha, brang no malai ye, sungmo no brang, chung le bo le forest land sei, bo le chung le lanai se nang bada khe nang ya, pal se haolai na. Bo nang kongthai bai ri ye malai ya hing samo no chung bkha duha, kma mi khe bo le beaini klái ou brang ni kma hing khe chung ro wo thanng ni hing ye already se chunglai pai ye taoh wo sorkar bai pho salaimo, somaj bai pho uddog lalaimo chini Bru somaj ni ong ye. Aro wo thanng ni hing ye already no chung taoh chinta khelai ye, alochona khelai ye chung para para wo chung siddhanto lalai ye, haphai nailai pai ye chung huh haolai ye, taoh buskang hao ni hing chung chesta khelai ye tongmo zaga wo. Brang se skang ching khlai thanng hao ye, nang le chung no ruhkhlai se, nang le ma tong ya, ro le chung pho lamai ou, nang pho lamai ou, pal se thanng lalai na hing ye bodei khe sa ye policy khe tongmo no chung chá ya ong ye. Ro chung char pasta bisi ni ong ye, para 10ta moton tui kau thaoh ya tre se chung kanai, exact khe samai ya, hing khe abo ye, aro wo, ro wo tini pho brang phainai hing chung khupo khna so ha, phai pho no phai ha brang, tini gari thaini phai ou brang, abo gari thaini phaima wo chung bo Amlai Hadu, chini ro Purbo Sorbong, colony number 2 boro, mandul tongma ro no chung kasolai ha brang, spot wo no phai ha hing khe chung brang bai alochona ongmo wo, brang sanang ou, je forest land no bo le na Gondasora ba Kalajari krung ye nang moha le mai ya, chung pho no lanai sei, nang moha ya, chung pho joto lamai ou ro le forest land bo ye samo no chung chá ya, amo ye chung brang no press meet ni madhyome brang no ang barta ri ou, ba brang no jana ou, jana mo khe ar sei, je bo chini jan je kamcham chung bera phaimo, bo jan jani chung para para wise chung bit jan jani simana khaohmo tong ou, aboro chung mas maha ya, je Mosla para, nini Buksaha para, nini jang Joychandra para himo, nini Thuiyarai para himo, jang Bailoram para himo, tre nini Santonu para himo, Devendra para himo, jang bo sudo Muilak la se bo Langta sora tong ou, bunoi kau Langta, Toyongkho tong ou, Tuisakchaha tong ou, tini Boro Muilak laisai boro toisa state state ma tong bo chini sudi chini Bru dominate area. Mane chini Bru rao sason khe chá tongmo area. Aro mondir tong, thaitong thaichu tong ou. Chini bibhinno chini property tong khou, taoh pho chini proman tong khou, chini sakhi tong khou. Abo bai chung ro ron sara wo chini kuno income ni source kroi, chini chánma kroi, chini thangtongma kroi, chini Bru rao ron area ni bsing yo. Abo bai chung ro tongnai hing ye chung sa ou, abo bai chung ro tongnai, ro no chung dokhol khe nai, ro no chung para kha nai, para kta pho cham se chini para kcha no uchih chung thanng pherao thanng nai hing ye taoh chung ro joto prostut ong ou. Abo bai no bo no chung Jamatia takhu rao no pho bises khe brao no hoda pho khna tongthou, bibhinno ro nai pho tongthou, hing khe brao no je taoh wo yakphu tongnai, brao no ang kau kchai ou, nang pho khe kaija saoh ching saoh tanglai thou, nang pho mchi khlai thanng thou hing ye ang nang no onurod khe ou, tar cham, chak cham ching hothai duk, thoikhlai tongmo bai chung le boro le rimai ya hing chung ma sam ni ro tongnai rao khe. Abo bai ye bisi kau bangsa ya, bo no chini je somaj ni houhgra rao, chini Bru ni bsing pho tongnai rao no pho, bo no brang, chini brang ni Jamatia hoda ni houhgra rao bai pho no salai ye, brang no mthaoh ni mthoh brang no ma dophi no, chini Bru ni somaj ni houhgra rao hing ye chung